nggak di rombongan pantang dihalang-halangin, batang hidung lu bisa gua kencingin. Hey, two, one, two, three, one, two, one, yes. Kancil berperang kancil. Anak kancil bawa pulang. Kecil berperang kecil. Kecil jagungan pulang. Nah, kuda-kudanya. Apaan? Jangan ngelawan. Tenang Bang Odi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, saat ini Palang Pintu Babe Hanif lagi main di daerah Gunung Putri, Kabupaten Bogor. Alhamdulillah, walaupun jaraknya jauh tapi berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan acara Palang Pintu hari ini berjalan dengan lancar. Doain ya teman-teman. Hai Be Hanif. Ini ada Om Andi. Ada Om Torik. Om Fadil. Saksikan terus kelanjutan Palang Pintu hari ini tetap di channel YouTube Babe Hanif. Bang, nih rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Oh, berarti lo kampung sini kudu pakai permisi. Kudu permisi sama kampung abang. Berapa kenapa di sini pasar. Mohon maaf sebelumnya kalau ayah rombongan nggak pakai permisi, tapi kedatangan pengantin mau nabang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu datang kemari mau diterima dengan senang hati? Ya betul. Bang, kalau makan gua kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya. Kalau ada niat datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Emang tuan rumah gak ngasih tahu gua kesini mau ngapain? Lah, belum dikasih tahu panitia tuh. Bang, gimana mau dikenal ini kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Ya. Kalau bukan lantaran Pau Bella, kagak mungkin nih Pak Bang Odi rombongan yang antar. Lantaran siapa? Pau Bella. Di sini Po Bella banyak yang rias ngantin namanya Po Bella. Lu sebutin sama nama banyak. Loh, denger kan tadi kan? Berarti anak juragan gua. Betul. Kagak salah abang nanam hari-hari, tapi sayang nggak ada lampunya. Nggak salah Bang Odi datang kemari, tapi Po Bella udah ada yang punya. Oh, Pau Bella udah ada yang punya. Oh, udah ada yang punya. Bang, kalau nanam hari-hari nggak ada lampunya, buru-buru abang pasangin. Ya. Biar kata Pau Bella udah ada yang punya, tapi kalau juragan gua udah demen, siapa yang bisa ngalangin? Buset, nggak ngerti dibilangin. Kagak ngerti maju terus pantang mundur gua kalau ke perempuan. Bang, lebih baik pergi ke Cikini daripada ke Senayan. Lebih baik lu angkat kaki dari sini daripada niat hajat lu nggak kesampean. Angkat kaki kan? Angkat kaki. Angkat ini bang satu. Tuh. Pulang. Pulang. Iya. Buset, gua udah habis berpuluh-puluh juta. Bang, lebih baik gua ke Senayan daripada ke Cikini. Ya. Tapi Bang Odi aja mampir di kampung rambutan. Bang Odi rombongan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum hajatnya jadi kenyataan. Buset, nggak ngerti juga dibilangin. Udah habis ratusan miliaran. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, berarti masuk kampung sini kudu pakai syarat. Nggak kudu pakai syarat. Buset. Bang, kalau dalam kuali kudu syarat, jangan lupa mas tambahin ikan patin, ikan pari jangan lu mati. Ya. Lu minta syarat apa tolong sebutin, minta Ferrari dia yang beliin. Buat di bawah dia. Jangan salah bang, dia tanahnya banyak. Gimana? Ada yang di kuku, ada yang di leher. Daki itu mah. Nah, daki gua dikiloin mahal. Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata cari calon menantu. Pasang kuping dia terang ada jago sini dulu satu persatu. Oh, jadi syarat cuma ada jago sini satu persatu. Iya. Bintang sawan-awan ya hitungin berapa satu. Ya. Seberapa banyak abang punya jago nih biar bang Odi sendiri yang ada satu. Lalu yang dibayar. Bisa silat juga dia. Eh, bola maaf bang, dia kalau dikeroyok 10 orang gagal lari. Maksudnya emang apa? Bangun injek, bangun injek. Nih, mana jago gua? Jali. Jago lu. Eh, lu ngapain di situ? Cuma nonton aja dari sebelah udah gua bayar. Eh bang, anak orang mampir di Mampang, ikan sepat jangan dimatiin. Ya. Kalau ngomong emang gampang, coba cepetan lu buktiin. Bukti, ini Jali gua bukti sekarang. Eh, gue ini bukti bukan cuma janji. 5 tahun yang lalu cuma janjinya doang, buktinya kagak. Malam itu. Jadi urusan presiden. Buset deh. Bang, lu kenalin jago gua namanya Rojali, kulitnya hitam, matanya jeli. Musuh pantang dicari, kalau di depan mata pantang buat dia lari. Mau pantang lari. Pantang lari. Buset, Rojali rokok jarang beli. Ini tamu dia, Mak. Rokok. Kalau kalau nanti mana jago lu kemampuan lu? Bikin sekarang. Iya, unjukin. Punya kemaluan. Punya malu. Musik, Bang. Gua lagi bengong, gua mau naruh ini. Salah alam. Bayaran sama. Mari jago lu. Eh, gua sendiri jagonya ngapa lu? Ngapa? Lu udah dibayar. Belum kan? Lu kenal sama gua namanya Ucok. 3 hari 3 malam jadi keranggan, makan dia kagak makan. Panas dia kepanasan. Nyari ilmu. Nyari ilmu. Ngojek. Lu yang aja Bang. Lawan dia tunggu kemarin jurus lah. Buset tuh pengen liat gua punya kemampuan. Iya. Eh bang, orang kurus dagang layangan, dagangnya sampai ke Tuban. Lu kenalin ini jurus asli Sawangan warisan leluhur almarhum Bang Siban. Stop, cuman pamer doang. Maju lu. Gua suruh silat bukan suruh joget. Perutnya doang goyang. Lah, akhirnya enak banget tabuhannya kayak topeng monyet gue ditabuhin. Kalau Bang mana jawabannya, Bang? Ini, mana lawan gua bang? Gua di sini jawabannya. Lah lu. Lah iya. Lu jangan pakai ngalang-ngalangin gua. Kenapa ya, Bang? Lah lu RT bukan RW bukan. Lu kagak tahu gua siapa. Lah lu siapa? Oh, gua tahu, Bang. Dianggap. Iya. Eh, Bang, bilangin sama juragan lu. Apaan? Lu mau ngapain kemari? Mau nikah? Ngapain, Bang? Sama dia. Abang mau ngapain? Makanya ayo udahin bang. Ya, saya jauh-jauh ke Jakarta dari Jakarta Timur nih. Cuma ngalang-ngalangin, Bang, kemari. Abang mau ngapain? Ya mau nikah. Mau nikah? Nikahin siapa? Nikahin. Nikahin apa nikah? Kalau nikahin penghulu dong. Gimana sih? Kamu nikahin. Nikah. Sama siapa? Istri Bella. Bilangin sama Ton aja lu. Apa? Kagak gampang dapetin mantan gua. Jadi lu mantannya. Buset, mantan babu ya. Gua mantan majikan gua. Eh bang, lu lihat tuan raja, hai ganteng banget Bang Odi. Nasi belum mateng namanya Aron. Jangan dimakan dah perut kita sakit. Lu lihat Bang Odi mirip bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Apa sekarang bergaris masuk? Betul bang. Tung alang-alang rumah gedung di Cakep. jalan. Biar kata tangan gua buntung ngewo gua melayang gua ke kasih Bang Odi. Masuk ke pelaminan, lu pulang satu rombongan. Gua kalau udah maju bang, pantang mundur bang. Lah, emang apa? Eh bang, gua kasih tahu sama lu. Eh rambutan nyonya jatuh di rawe-rawe, makan donat minum jus melon. Sebelumnya gua tanya sama lu jaware, lu udah sunat apa belum? Sini coba Bang kesini. Iya. Pakai mau ngalang-ngalangin Eh dari gua. mana Bang datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Cakep. Hari ini yang baik cinta ayo kita buktiin siapa yang bakal. Eh bang, kebayang lama gua beli penghapus. Lu ngejar pakai lama, ntar gua bikin mampus. Musik bang. Pasar mana yang belum berani bising bang? Gembel. Tempat ini baru tinggi. Tuh. Lempar aja, Pak. Jangan taruh situ. Iya. Keenakan saya belum. Berapa kata lu? 20. 80. 80. Iya. Ntar lagi juga ada lagi. Juga lagi nunggu. Ya masih ya. 25. Kayak patok pintu sih. Halo, musik belum. Napasnya bau banget. Garam. Lawan. Saya belum kuat tadi. Lawan nih. Alhamdulillah masih kuliah kalau ada tambahin lah. Lawan. Lu aja, lu aja. Lah kok gua ini Iya, apa? bayaran sama aja. Lah, gimana lawan? Lu lawan dia. Jago lu takut. Ngedon. Ayo kompromi nih jurang. Ntar aja bang, ntar kita bagi dua. Pegangan. Eh bang, tajam-tajam si ujung galau awan mendung di atas lilin. Ya. Biar kata jago gua udah kalah, tapi gua sendiri bersikeras mau ngejadiin. Oh lu tetep mau ngejadiin. Tetep bang, gak ngerti gua dibilangin. Bang awan mendung di atas lilin, buru-buru lu payungin. Kalau Bang Odi nggak ngerti dibilangin, terpaksa nih hari gue yang ngalang-ngalangin. Buset Bang Odi dia ngalangin. Eh, jangan kata Bang Odi, rombongan presiden gue halang-halangin. Buset. Bang percuma lu payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Bang Odi serombongan pantang dia halang-halangin, batang hidung lu bisa gua kencingin. Songong banget di batang hidung. Panjang ini lu panjangin. Bang kalau hujannya gede bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gue kecil, kepala lu bisa gue kantongin. Pala gua mau kantongin sama muat kantong lu. Gue kandutin. Buset deh, Bang. Bang lu kenalin nama gua Andi bin Ali Topan di kampungan gua yang paling tampan. Ya. Lu kalau ngomong sama gua kudu yang sopan, terpala lu gua bungkus pakai kain kapan. Bang di atas bongko, di bawah bongko, bongko hitam jadi batin. Di situ jago, di ketemu jago, yuk kita berantem buat bukti. Oh lu perlu bukti? Ya. Pokok ame-ame belalang kupu-kupu penonton tepuk tangan biar rame palang pintu mau jago. Musik, Bang. Yes, go, yes, go, what, go, yes, what, go, yes, yes. Pakai acting ini mah asli asli. Eh golok gua mana? Untuk orang lagi nyusah. Aku sih kena salon. Yes, one, two, one, go, go. Berhenti bang, berhenti bang, berhenti ini. Jaga, one, set, Nih, go. Sono. Set, yes, two, yes, yes, yes. Stop. Gua bukan takut sama lu. Lapar gua. Gua bukan takut sama lu. Tenang, gua masih punya jago. Mana? Maju lu botol kecap. Apa manusia membantu? Apa mereka membantu? Terus. Eh, lu siapa pengen masuk mari? Iya, Bang. Masuk. Iya. Lu siapa? Eh, lu tahu siapa gua? Lu siapa? Dadang ini. Cakep. Pelan-pelan gua sobek. Cakep. Eh, Bang, Bang Tarik. Wih. Kenalin bang, ini Arif dari Rawa Bebek. Lu makan di Rawa Bebek. Iya, Bang. Mau apa yang masuk? Iya. Anak kancil dari pasar Minggu. Cakep. Makan sate jangan malu-malu. Cakep. Masih kecil jangan belagu. Mending lu pulang lu nete sama mak lu. Bang sembarangnya kalau ngomong. Kancil burung kancil. Anak kancil berpukulan. Kecil burung kecil. Kecil jago main pukulan. Dari kecil dia mau main pukulan. Iya. Bilang apa? Bilang apa? Ntar bagi dua ya. Coba keluarin jurusnya kalau emang jago. Iya. Mari Tom. Wets. Enak. Wih, tepuk tangan, Bu. Iya. Wih, wah kuda-kudanya. Hei, hei, Wih. Apaan? Lah, lagi main jurus ngapa berhenti, toh? Ini dari sawer, Bu. Itu dari sawer tuh. No, ada lagi no ibu ngasih. Eh, bapak mau ngasih ke bapak. Iya, bayarannya bayaran dia. No, no, ibu-ibu mau ngasih, no, ibu-ibu. Bu, ibu mau ngasih ya? Iya, ibunya pergi. Ya, mana, no, ibu, no. Ya, bu, gelang, nggak apa-apa, gelang, kalung. Iya, mana? Lagi rampok. Oh, no, ibu mau ngasih. Iya, ibu ngasih kali ibu. Enggak, iya dah. Cari lagi tong jurusan. Berdua kita. Coba kalau jadi jagoan keluarin yang benar jangan nanggung-nanggung. Nih, ayo. Bebek tajam itu habis biasa. Kelamaan neneknya. Mainin bang. Wih, bahaya benar. Bocah dengan golok. Goloknya mengkilat. Lagi Tom, lagi Tom, putar lagi. Lu udah ngeluarin kemampuan. Ya, Tetap mau masuk. ya. Lu nggak tahu di sini ada jagoan. Eh, lu jagoan, Bang. Lah jagoan gua di sini. Sini, Bang. Ini bang, abang jagoan. Jongkok. Jongkok. Kenapa jongkok? Hah? Eh, berapa? Satu, Nih. dua, Nih. lima. Itu bangga lu. Iya, emang begini bang nyari duit. Iya, lawan Tom. Musik bang. Tepuk tangan dong. Jangan lawan, ikutin gua ya. Gua digendong, kita digendong juga. Lawan Tong, lawan. Jangan sampai kalah Tong. Kalau kalah kita agak masuk-masuk. Tenang Bang Odi. Iya, mau begini Bang nyari duit. Tenang Bang Odi, tenang, tenang. Masuk kita pokoknya masuk. Lah, main golok ini. Lanjut Bang. Grogi, grogi. Lawannya, Kebanyakan banget sih lu. lawannya artis TikTok ini. Tadi gua udah kena golok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jagoannya capek dia. Udah bang. Iya. Eh, bagaimana? Mana jago lu udah pada kalah, apa gue rombongan udah boleh masuk? Eh bang, pohon mangga bukan sembarang mangga, cabang sempal tolong tebangin. Bangga bukan sembarang bangga, calon mantu yang begini yang diharapin. Berarti gue semua rombongan udah boleh masuk? Eh, tar dulu bang, masih ada nih pesan. Buset deh, masih ada pesan nol, bedak nenek-nenek udah pada luntur. Bang, jalan-jalan ke Pejaten jangan lupa beli ketan hitam naruhnya di dalam peti. Bang, kalau udah jadi pada pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa sampai tua sehidup semati. Cakep. Tolak.